Av- Avant de commencer cette vidéo, priez d'aller vous abonner à cette chaîne. Yo tout le monde, c'est Dark160. Aujourd'hui on va faire un tuto construction sur ça. Un truc qui vous permet de survivre et tout. Bon, s'il y a le deuxième, c'est que j'ai déjà commencé à tourner la vidéo, mais elle s'est effacée. Hop, c'est bon. Je prends ce qu'il faut. Il vous faut de la pierre, ça, de la netherrack, avec un briquet et les chemins là. Et ces vidéos, j'ai tourné vite, sinon je peux pas les sortir. Du coup, c'est sûrement ça va s'arrêter à 3 minutes et il y aura que 2 épisodes. Vous allez me dire, ah, mais ça devrait être long et tout. Mais non, vu que mon téléphone, je peux pas enregistrer tant de trucs que ça. Attends, on fera le truc après. Et si je vais vite, c'est un peu normal, sinon je pourrais pas vous faire montrer le petit tuto. Bon, c'est ça le tuto, mais bon, laissez tomber. Tu prends ça. Des fois ça a du mal à s'enregistrer, du coup je m'arrêterai à 3 minutes pile. Ouais, si j'essaie de faire petit, voilà. Et si je quitte direct et je vous dis pas, voilà, si c'est parce que après je tourne direct l'épisode 2 et je vais pas perdre ma batterie. Bon, ça va pas, les deux ils vont pas sortir en même temps, je vais attendre que le premier il sorte sur YouTube et que je puisse le supprimer dans ma galerie pour que ça me fasse plus de place. Et ce truc il est facile à créer. Bon, ici vous pouvez vous arrêter, vous voyez, c'est facile tout ça à créer en mode survie. Un petit campement très très sympa. Mais si vous voulez le renforcer pour pas que les monstres rentrent, en faire une forteresse. Continuez la vidéo. Oh, j'aimerais bien être marrant comme Red Mancer. Non, hop, faites juste ça. Et en fait, c'est du bois tropical, si vous voulez savoir ce que c'est, qu'est-ce que je pose. Bon, après, vous pouvez prendre quel bois vous voulez. Tac. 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 Bon, j'ai bientôt arrêté la vidéo, là. Je finis ça. Ou peut-être 3 épisodes ou 4, je sais pas. Donc je sais que ça va pas finir très très loin. Mais hop, on va peut-être faire ça. Bon, ça sera ça sur tous les côtés si vous voulez continuer vite fait. Bon, hop. Bon, on aura beaucoup avancé déjà sur l'épisode, voilà. Pour que vous puissiez voir l'épisode 2, je me dépêche. C'était Dark160 pour cette vidéo. Bye tout le monde. L'épisode 2 sortira bientôt.